Helo, Gareth Evan Jones ydw I, a fi oedd sylfaenydd Llyfrau Lliwgar. Clwb llyfrau sydd yn canolbwyntio ar lenyddiaeth LHDTC+ ydy Llyfrau Lliwgar. Da ni'n cyfarfod unwaith bob mis. Mae o'n gorad i bawb boed rhywun yn LHDTC+ neu ddim, ond mae'r ffocws ar drafod llenyddiaeth gwir yn bennaf, yn Gymraeg ac yn Saesneg neu cyfieithiadau o ieithoedd eraill. Mae yna groeso i bawb yn Llyfrau Lliwgar. Da ni'n dynion hoyw, da ni'n merched hoyw, mae yna pobl traws, bob dim. Pryd ni'n dod mas, oedd dim lot o gymuned cwiar sydd a oedd Llyfrau Lliwgar yn eitha neis fel rhywbeth Cymraeg. Oedd e'n ffordd i gwrdd â pobl a just creu cysylltiadau a rannu syniadau. Mae wedi bod yn bont eitha pwysig i fi nabod pobl arall. Mae Llyfrau Lliwgar wedi datblygu a wedi tyfu yn fwy o lawer nag o'n i ddisgwyl mewn difri. Sgwrs efo ffrind oedd hi. Erbyn hyn mae yna cangen lawr yn Gaerdydd. Mae yna deimlad o gyfeillgarwch go iawn yno. Mae yn saff bod yn gwir yn y gogledd fath o beth, bod modd i'r Gymraeg mae drafod bob hunaniaeth mewn difri. Mae o'n fwy na clwb llyfrau i fi. Mae o'n criw o bobl yn dod at ei gilydd sydd efo'r un meddylfryd. Mae jyst yn gres cael cyfarfod bob math o bobl a jyst cael hwyl a mwynhau. Mae wedi bod yn lwcus i fedru cynnal encil sgwynwyr cwiar Cymraeg yn Nhŷ Newydd. Mi fydd na un arall yn digwydd eto leni. A di gwybod ar ôl yr encil llynydd, mi ddoth na zîn o'r encil yn cynnwys chydig o waith gwahanol gyfranwyr oedd yno. Mi nathon ni fedru coeddi 200 o gopïa o'r Nhŷ Newydd a rhannu nhw rhad ag am ddim. Be sy'n arbennig gwan hefyd ydy mae fersiwn digidol o'r Nhŷ Newydd am gael i ryddhau ar wefan Llenyddiaeth Cymru. Fi wedi mynd o rywun oedd angen tym bach gymuned i roi'r hyder i fi i allu ddarllen stwff neu ffindo stwff i rywun sydd yn sgrennu stwff i hun. Mae wedi bod yn rili bwysig. Dwi'n cael fy rhyfeddu weithiau neu dwi'n gweld asgo ma'n ddifyr neu dwi eisiau mynd ar ôl hynna math o beth. Felly dwi wedi dysgu gymaint a dwi'n dal i ddysgu drwy'r amser. Mae'n neis cael ar stepyn ddrws y Mangor a bydd yn neis cael ar draws Cymru gyfan. Mae'n just yn gwych cael dod at ei gilydd, gwneud ffrindiau newydd a wneud hynna gyd trwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n gret gweld cymaint wedi dod draw ac swn i'n annog unrhyw un i ddod draw i neu gobeithio fwy o'r cyfarfodydd Llyfrau Lliwgar, bod ar rhan o griw ofnadwy o gyfeillgar a ofnadwy o hoffus hefyd. Unrhyw un sydd Awydd, sefydlu cangen, mewn unrhyw dre neu bintra rwla yng Nghymru. Rhowch wybod a fysa'n gret medru lledaenu Llyfrau Lliwgar mor bell a phosib.